Good morning, church. Mathānda tu rāzangmida khaleiya, leikashiya ngasotnao member saikorali Khristawui mingli latluida yaokomeina ringkaphāwui welcome sādalei. Varivarāwui lumashan khami manga eina ithumwui khokharum mapung phāmeimandalei. Maron maron ithumwui church wui ot mangāla khuimamandalei. Sunday school department, Varivarāna lumashanmida ithumwui dedicate sālāk kahaiya ojābingna makhokmilaga, mathālāk eina naongarābingli Sunday school class chila khuimamandalei. Chiwuivang ojā ngarābinglila ningshilāka. Chihorāmida khaleiya naongarā avāva saikoralila ningkashi phongshokdalei. Kala ithumwui choir member bing, Varivarāna lumashanmida mila hāsangmamanlaga aja hithāda lumlaolāk eina thānmamanda khaleiwui vang Varivarāli ningshiya. Ithum choir conductor malei chieina teokha malung kaping chi teokha khavāt thai. Kha haophok thathar sāhaida khikha kasāna, ungtāmei maman haora. Chiwuivangla choir member bing saikoralila ningkashi ringkaphāla phongshokngai. Kala ngathor pung atam tharan ithumwui khokharum mapung hi phāmei khavaida volunteer sāmida khaleiya, ithumwui projector singmida khaleiya, leishiya ikato, sound la paiya, ithumwui apong ngatei ngateida ili otram ngathāmida khalei volunteers eina otram ngathāmida khaleiya leikashiya azarva akatongarā saikoralila yaokomeina church wui mathun eina ningkashi ringkaphā phongshokdalei. Varivarāna somiranu. Arui ngathor hi ithumwui program li sangkahai athishurda arui ngathorwui topic hi, "The joy of the Lord is your strength." Prohowui khamathān hi nathumwui pangshapna kaji apongli teomeikha ina nathumli share sāngai. Ina khararchan akha pākhuiya, missionary akha leisai. Varivarāwui vang pingpanglāk eina otram khangatha missionary akha leisai. Awui khalumva naongalāvala akha leisai. Thangkha kalashilāk eina jihaolei, naongalāva hi accident li thihaowa. Chieina anaongalāva thikahai vang eina missionary pa hi compromise masārarthuwa. Reality chili, shokkahai otshot chili compromise masārarthuwa. Awui ningai khamā, kala maron maron rālaga awui malung khavāt Varivarālila naongalāva makankhami vang zanglaga a hi awui ot kasā hila ngachang chatmaman, ngasāmmaman, ngasāmmanlaga thangkachida awui khamshui chi singlaga naongalāvawui chikhur chili vālaga, ana naongalāvawui chikhur chili awui khamshui china tolaga ana chārutai. Naongalāva ani sakrumkahai, ringrumrākahai, katonga chi phaningunglaga, mikli chārutālaga, ningai khamā chi alungli ana atam chithāda spend sāchinga. Thangkha ana chithāda vālaga, awui khamshui china chithāda tolaga chārutāda khalei atam tharan, akhon akha pao kharā shāi. Luke 23 wui 43 li, Jishu Khristali krush tungli pānglamlaga shaothāda atam tharan, yāshongli khaleipa chili, "Tonight, you will be with me in paradise." Aja ngayā paradise li, ili ngasoda na paradise li pamngarumra kaji tui chi akhon chi vaorai. Vaokharā atam tharan matakhak haowa. Kapai ung kapai vai, akhon mi maleimana, akhon chi shāi. Chieina ana Varivarāwui paokaphā hāngkashok atam tharan, ana hila tarākha matuihaina. Katonga chi Varivarāwui Manglā Katharawui ngachonmi manga eina ali phaningung ngasaklaga, Varivarāli shitkasangabing katang mavaila Varivarāwui ngalemli pamlaga ringphā mathānda Varivarāli pamngarumra kaji chi Varivarāwui kala ana visualize sālaga awui naongalāva Varivarāwui mangāli pamlaga ringphālāk eina pamda khalei chi ali ngashanvā ngasaklaga, ya, iwui naongalāvana ringphālāk eina Varivarāwui mangāli hithāda pamda leiakha, ina khisāda Okathui hili, ram kazata kazata kashuna kaokthui atam tharan, khiwuivang eina hiwuivang malung ringchingra khala, iva kachihānla maleithura, shitkasangla maleithura. Varivarāwui kharinga tuina hāngngai katonga chi malailaga, iva aja awui chikhurli vālaga hithāda, chāra tālaga, seihā sālaga, ningai malaga, malung ringlaga khalei katonga hiva, i mamashungthura da ana phaningkhuilaga, ya Varivarā, i yonhaira. Nawui mangāli ina shākhi sāi, kha i maringchitheirarthura. Walk the talk masārarthura. Chiwuivang eina ana ning khangateina ngasoda, Varivarā, aja eina thuilaga, iwui naongalāva nawui makali ringphālāk eina pamdalei kajiwui ningkhalum chi alungli, areila chili vāsamphangki jihaoda, nana chikāmida khalei atam hi, nawui vang i khamathā service milaga, i otram ngathāra da, chithang eina thuilaga, lungtumlāk eina, lungsanglāk eina Varivarāwui paokaphā hi ashok thuihaowa. Khararchan hiwui kakhalatpava aja ithumwui topic na hāngda khalei, "Yes, the joy of the Lord is my strength." Missionary pa china awui shitkasang masankhuilaga Varivarāli ning khangatei atam tharan, shuikhangarui anaona avāvali latkhung atam tharan, avāvawui ringkaphā chili lei. Avāvawui ringkaphā chili, naongarā ithumbingwui pangshap chili lei. Aja, ina arui ngathor share sāngai chi china. Ithumna text hi khayang atam tharan, Nehemiah wui lairikli ithumna hi kapā samphanga. 500 AC BC li, ithumna khararchan Bible pāyangakha Jerusalem hi Babylon wui awungana rai rātālaga, Nebuchadnezzar na rai rātālaga, tukchupkhuilaga raopamli thanvāhaowa. Matailāk eina kathem thangkhamibing, elite group hi thanthuiserhaowa. Ithumna Jerusalem wui khararchan hi teomeikha commentary refer sākhayang atam tharan, Bible pākhayang atam tharan, Jerusalem li kachungkha shida rai rātādalei. Jerusalem li kachungkha yangkashebingna sāshimānkhavai attempt sādalei. Kha matailāk eina khanishida tuptāmikahai, yaituptāmikahai hi record khani samphanga. Khareli Nebuchadnezzar na Babylon wui awungana rai rātālaga, Israelnaobing hi Varivarāna awui mi sāra kho da tuingashit sākahaiya, covenant sākahaiya miyurbingna. Varivarāli katheiya awungana, Varivarāli katheiya marānna athumli thānda leilaga, Varivarāwui sharbahor ning kharikda shichinlaga, otram ngathālaga, Varivarāwui ningyāng khaung chi alungli prosper sāngasaka, raise sāngasaka. Kha Varivarāli makatheiya awungana rākhamung atam tharan, athumwui mirin hi pot ngapatlāka. Varivarāna ngashitsangkahai saikora malaihailaga, meomali khorumlaga, Varivarāli makatheiya miyur kateibingwui ngalāng khotlaga hithāda okthui atam tharan, Varivarāna athumli yangkashebingli shichinlaga rai rāda khangasakna. Firstly, arui hāngkahai thāda Babylon wui awunga Nebuchadnezzar na rai rātālaga katonga hi sāshimānmihailaga khongchupkhuilaga Babylon li raopam, exile sākhangasakwui thotchan samphanga. Kakhaneli Roman wui Titus na thānlaga, awunga Titus na thānlaga, hithāda rai rātālaga khongchupkhuilaga Jerusalem hi sāshimānmikahaiwui khararchan hi hithāda kapā samphanga. Kha ithumna khararchan hi pākhayang atam tharan, 538 BC li Persian Empire wui awunga Cyrus na Babylon li yuikakhui atam tharan, raopamli pamda khaleiya Jihudinaobing hili, Israelnaobingli ningkhān, autonomy hi apong kachungkhali mi. Athumwui ngashan ningkhān sāngasaka, athumwui khokharum ningkhān sāngasaka. Chiwui vang eina ana khi decree akha, order kum akha shokla jiakha, Jihudinaobing raopamli pamda khaleibing hi nathumwui shimli hanungpaira. Ha? Kala nathumwui Jerusalem phako sākā atam tharan, nathumwui ngavei, nathumwui temple sākā atam tharan, ina ngachon kapai, ina ngachon kashap eina tangda ina ngachonmira da, ana hukum akha order pass sāi. Kathumshida wave hi, first wave, second wave, third wave, aja ithumwui COVID wui wave, wave da zatda khalei thāda, first wave ungda lei, second wave ungda lei, third wave li khaung atam tharan, aruiwui mibing hi maron maron hithāda khaung atam tharan, Hili pamsingda khaleiyabing hina athum mi pulap sāda maungmana. Hili Babylonwui raopamli pamsingda khaleiya, kala Nippur kaho city li pamda khaleiya Jihudinaobing hina ungkahaiyabing chili paisa eina sponsor sālaga athumli sākāngasaka. Hiliva khikha maleithukada, hili manpower hi thāda leingasaklaga, resources hi hiwui eina chihonglaga, athumli thāda sākākhangasakwui thotchan samphangda lei. Ungkharewui group chiva disappointment kachungkha samphanga. Khiwuivang khala jiakha athumli Varivarali makatheiya miyurbingna kachungkha haphaokada, matailāk eina Samaritan bingna athumli kahapwui vang eina athum ning kakatat, ning kateo kachungkha samphangda lei. Kakathumawui thirdly, wave li khaung atam tharan hili prominent sālāk eina Ezra pāngmon akha zangda lei. A hi Varivarawui sharbahor singkhamiya. Kala a hi Varivarawui Jerusalem temple sākahai kahaiwui ningai khama malung kharing kayākha leida, kala Varivarali tuingashit sākahaiya miyurbing hina Varivarawui ningyāng khaung mirinli maringla, pot ngapatlāk eina ringda khalei hiwui malung kachāng ningai khama chi haklāk eina leida, Jihudiwui society hi form sākhavai, reform sākhavai ning haklāk eina zangda khaleiya pāngmon akhana. Kala hili ali ngasoda aruiwui Nehemiah. A hi cup bearer da hāngda lei, khoram singkhamiya. Khoram jiakha awungana mangkhavai cup, mug, yang chi singkhamiya kajina. Chieina ani hi third wave li khaung atam tharan awunga Artaxerxes, yang Persian wui awunga hina kathākhala jiakha anili khamayā miya, kala ngachon kapai chi ngachonmilaga, cho, Nehemiah na phākho kahai chiwui malung kharing kayākha leihaoda share kasā atam tharan unglu. Ina nali escort sākhavai raimila, ina nali chili darkar kasā machakbing chila ina provide sāmira da, ana awui ramnaobing chili kashap eina tangda ngachonlu da chithi akha kapisangmida, kazatpam kachivali china sokhami ngasai. Chieina hithāda khaung atam tharan kathākhala jiakha Ezrana, Nehemiahna unglaga phākho hi ungsākahai. Phākho hi defensive wall hi yangkashibingna kuinamda leihaoda, matailāk eina chili Samaritan bingna yangkashibing hi Ammonites naobingna, Arabs naobingna, kala Philistine naobingna. Hibing hina Jihudinaobing hili, Israelnaobing hili maishikhavai, kaikhavai, kala ngaphuyangkhavai athumli panglāk eina ot sāi. Phākho sākara kaji atam tharan athumna apong kachungkha hapa. Kha Persian wui awungana chithi akha sangmihaoda, chiwui pangshap eina athumla masālengthuda, apong kachungkha eina teomei teomei hapsālala athum mararthuwa. Kala matailāk eina Varivarana hithāda shichinkhami, khamong shokmi manga eina, phākho hi khamataiyana. Khiwuivang phākho hi khamataiyana jiakha, chānjamsāda Great Wall of China. Khiwuivang eina China na sāhaokhala jiakha, yangkashibingli ngakkhavai. Yangkashibingna rai rākatā atam tharan, nation hi prosper masāpaimana. Rai ngararthui kahai atam tharan development marāpaimana. Chiwuivang eina athumwui vangva khamataiya hi phākho ngasai. Phākho hi sākahai kahai vang eina athum hi vulnerable sāhaoda, athum hi hithāda ngazin chamlāk eina khaleina. Khorumlala katharan attack rāsāra kaji matheithu, lui vālala katharan attack sāra kaji matheithuda ngazin chamlāk eina leikasā chi Nehemiahna kala Ezrana thānlaga, matakhak eina 50 days, 52 days wui alungli phākho hi mathālāk eina sākahaowa da hānga. Athumla matakhak kahai, mibing yangkashibingla matakhak kahai. Zingkum 12 Nehemiahna governor sāda aruiwui apam chili, Jerusalem chili ana munga. Ana yangsangmi, reformation kachungkha khuirāi. Matailāk eina athumwui property bing, Jihudi property bing, yurjat kateina khuithui kahai katonga chi hanmikhavai, chikathāwui, leiman kazangwui, atu atā katongawui chi reformation khuirālaga, ana social life reformation kachungkha khuirāi. Chiwui thili a hi Babylon li, Persian wui court li visit vāsāhaowa. Chiwui thili permission khuilaga hanungluishit kaji atam tharan, Reformation teomeikha khuirākahai chi katonga compromise sālaga, athum hi ngalā ngakhot ngaroklaga, Varivarali makatheiya miyurbing, Varivara, nawui iwui miyur ngasāra kho da, Varivarana mahorna mikahaiya, a mashana sil sāmikahaiya Jihudinaobing hina Varivarali makatheiya miyurbing chili ngalā ngakhotlaga, intermarriage sālaga, Sabbath breaking, Sabbath hi saklāk eina khuisāya, hila athumna katonga eina sākhailaga, kala paireklāk eina sālaga, langmeida Jihudi makhaningabingli Sabbath zimiksholi business sāngasaklaga, Jerusalemli zangngasaklaga, leilon ngasaklaga, hithāda sāmakhao kahai katonga ungtheilaga, awui ningai khamā malung kharing hāngvai maleimana. Chiwui vang eina Ezrana, Nehemiahna otpanglāk eina ungsālaga, ithumna Nehemiahwui khararchan pākhayang atam tharan spiritual awakening, manglāwui khamathuk hi panglāk eina khuirādalei. Kala chapter 8 li pākhayang atam tharan, ramnao katongali hokhuilaga, shanaola pai, mayarnaola pai, phap tākashap, phap tākashap mibing katonga chi horālaga, anina Mosesli Varivarana mikahaiya ningkhami ain chi rāpāngasaka. Ithumna chapter 8 wui, Nehemiah 8 wui verse 5 li pākhayang atam tharan, kala Ezrana mi saikorawui mikyanli lairik chi harshoka. Kaja ana mi saikorali chuimeida kānganinga, arui ina nganingda khalei thāda, yaruibingna khanemmeida pam, ana chuimeida kānganinglaga, chuimeida kānganinga, ana harkashok tharan, lairik chi, ain chi ana phakkashok atam tharan, mi saikorana nganingkai. Nganingkakā mang maningla, reikhamataiya Vare Proho chili Ezrana sochikatda, kala saikorana, Amen, Amen da sanga. Da panglāk eina pāng khangkāda ngahānkai, kala athumna ngaleili kui mashinzangda Proholi khoruma. Azing chili pāda akha, kala athumna Varewui ain chi, lairik chiwui eina tharzar eina pāchitheida mi saikorana theishingkhui. Khararchan chi, Varivarana Mosesli ningkhami mikahai katonga chi pāchitheida, athumna chi khanganā atam tharan, Bible li sangkahai ngathor eina thuilaga, ngashun eina tangda, ngathor thak eina thuilaga, ngashun baro vāshungda, athumna khikha complain maleila, Varivarawui tui share kasā atam tharan, Mosesli Varivarana ningmikahaiya, ana kapimikahaiya tui chi pākashok atam tharan, rapt attention milaga, athumna Varivarawui tui chi nganāi. Athumna Varivarawui tui chi khanganā atam tharan, athumwui vangva kathar ngasāi. Khiwuivang khala jiakha, athum raopamli pamthuihaokida, hithāda pākhami, pākathei maleisāmana. Kala Varewui tui hi aruihon ithumwui thāda Bible hi ngayaotap eina, yang, kala ithumwui, arui ithumwui apps lila, ithum kazat pam kachivali ithumva chi opportunity samphangdalei. Kha athum atamli, Varivarana Levites naobingli chisin kahaiya, athumna maningla katei Bible kapāwui access maleimana. Yang, chieina Varivarawui tui hi, hithāda tharzarrik eina, kala chili pālaga hishong hishong mi tarākha nganinglaga khalatmi mamanda khalei, interpret sāmida khalei, phap tāmeikhavai yang, katonga chi phap tālāk eina athumli interpret sākhami atam tharan, athumwui ningli ningai khamā, malung kharing kachungkha rāshunghaowa. Khiwuivang khala jiakha, Yahwehna, Varivarana athumli sāngasakkhangai chi, tharzarrik eina kapikahai chi, athumli khipākhana mahāngchitheithu kida, athum mamayonmana. Varivarawui shiyan chi kan mamayonmana. Āwo āyibingna ringrākahaiwui khararchan chi athum kashā atam tharan, yo, ishāwo ishāyi ngarābing hi hiyākha wicked sāla, ishāwo ishāvābing hi hiyākha Varivarawui kahāng manganāla, hithāda okthui sāla. Chiwuivang eina aja ithum raopamli thāda pamda khaleila mo, laga aja hithāda Varivarana lumashanmida khaleila mo. Aja naongarā rāzā ithumbing hithāda Varivarawui paokaphā mashāla pamda khalei hi, ishāwo ishāvā ngarā, ishāwo ishāyi ngarābingna hithāda Varivarawui eina mai ngarei thuikahaina, ya, chithāla mo, Varivaranava hiyākha leishila mo, sāmi vāmikahai katonga chida, athumna tui chi tharzarrik eina pākakhui atam tharan, athumwui malung kharing hāngvai maleimana. Kala chili athumna khi akha discover sākhala jiakha, Feast of Tabernacle, mahā, ithumna ara thareo, thareo da phanit mayonda khalei hi, athum atam kasāngkha Joshuawui eina thuilaga Nehemiah rāshungda phanit hi mamayonmana da hānga. Chieina Varivarana matheikhare, Māla pai, veg la pai, khikhala. Chi chi Varivarali chikat khavai, Varivarana thāda ningkaso kahai leilamo. Hili Varivarawui sokhami, Varivarawui kapen leilamo. Kha hiva ithumli mahāngchithei. Hiwui sāmiman, vāmiman. Ithumna lingkasangnei. Khar khangasaka jiva, iknguira tākhami jiya. Masi masā kala khar khangasaka, mathei khangasaka jiya. Proho Varivarana chi ithumva phap matāsāmanei. Ithumna yāng pangshap effort milaga khaling eina, hithāda heiwun khaungnei da phaningsai. Kha hi Varivarana mathei khare ili chikatlu hāngkahai, thareo Feast of Tabernacles. Katonga hila aja kashānei da, athumwui ningli excite sālāk eina. Kala chi masākasāwui vang, chiwui ningai khamala kayākha zanglaga, athum hi chapngachai. Athum hi chapngachai. Khiwuivang khala jiakha, athumwui ningli ningai khamā kachungkha leihaowa. Athumna Varivarali chipat kahai, Varivarana sāmi vāmi kahaiwui sāmiman mashānkhui kathei. Mirin katonga hi athumli Varivarawui kharinga tui chi pākhami atam tharan, Manglā Katharawui ngachonmi manga eina, ngarari ngahāng athumli phaptāngasaklaga, ya, Varivarana tuingashit sākahaiya, Varivarana aming hoda kapangkhui kahai Israelnaobing hi, hiyākha pot ngapāda ringrā kahaila da, athumna realize sālaga, athum ningai mahaoda, athum chapngachai. Chitharan atamli, Nehemiahna khi hāngkhala jiakha, machapalu, machapngachālu. Nathumna hithāda phaningkakhui chi phālāk haira. Aja hiva Prohowui zimikshonei. Khiwuivang eina Prohowui zimikshonei jihaokhala jiakha, moreiwui eina mai ngareiungda, moreiwui eina Varivarawui lukhamashan samkaphanga zimiksho hiva Varivarawui vang tharkhamatheng zimikshonei. Nathumna realize sākakhui hi Varivara ringphālāka. Chieina pākatā atam tharan, do not grieve. Wuk makhanangalu, machapngachāluialu, for the joy of the Lord is your strength. Khiwuivang, nathumna hithāda phaningkhuilaga ningai māda, ya, Varivarada ning khangatei chi, Varivarana chi sāngasak khangainei, Varivarana chi kakahaonei, nathumna chithāda kasā atam tharan, Varivarawui ringkaphā hāngkhavai maleimanei, Varivarana ringkaphā chi nathumwui pangshapnei. Chieina ana khi hāngkhala jiakha, cho, ramnaobing, unglu. Nathum hili chapngachālaga mapampaimana. Ajava ringkaphā sokhami zimikshonei, ringphāki zimikshonei. Unglaga, asā kakā chi ungtaithatlaga athao shailu. Means shaikaphā portion chi nathum shaingarumlu. Mangkaphā drakhathei mangngarumlu. Kala mangarān kasanga chiya, kachikathā kachām khangai leihaoda mangarān kharar leila, sā mashai kharar leila, share sālu. Athumlila mizā mimanglu. Laga nathum ajava ringkaphā zimiksho hi nathum hithāda ringkaphā eina observe sālu da athumli hānga. Chieina hithāda kahāng atam tharan, athumwui ringkaphā chi hāngkhavai maleimanei. Athumwui ringkaphā chi khiwuivang khala jiakha, athumna matheikasā athumli theikhangasak chiwui vang, mik ngapeo kasā chi rakkhangasakwui vang, khanā mashākasā chi shākhangasakwui vang, manglārin chang, athumna hi ringphāda, kala Varivarawui tui hi shālaga, athumna ara phap katā atam tharan, mirin eina ara, athumna ara ringkhavai hotkhanā atam tharan, step kakhui atam tharan, athumwui ringkaphā chi kashunglāk haowa. Kashunglāk haowa. Chang? Chieina, ina nganuilakha Bible text hi pākhui atam tharan, "The joy of the Lord is my strength," kaji Sunday school li laa hi kasā chi phaningunga. Chang? Chieina chiwui atamli phap matāmanei, thāda kasāmei. Kha ina hi pāluishit kaji atam tharan, khiwuivang eina Varivarawui ringkaphā khamathān hi iwui pangshapna jihaokhala da, ina hi reflect sākhayang atam tharan, hithāda kupmeida Varivarana ili phaptāngasaka. Varivarana mirin ringrā kahai hili, iwui yāng pangshap hi kachieina rākhala kaji source hi makathei atamna sāngmei. Mikumo phasā kasāhaoda, lan kasing atam tharan, iwui pangshap chi lanli leida phaninga. Shimkhur linglāk eina khalei atam tharan, iwui yāng pangshap chi khipāna chipatkida, iwui chinaongarā shimkhur shangnao hi leidalei kajiwui ningkhalum kachihān. Iwui political connection, o kachikathā, dang circle of friend lingda khalei atam tharan, ithumna chikathāli shailaga, iwui pangshap hiva chili leida ithumna phaninga. Kha hi machuklui kashika atam tharan, kala Varivarawui kharinga tui kapā atam tharan, pangshap chi chili maleisāmanei. Pangshap chi kali leikhala jiakha, Varivarali ningyāng ungkhangasak chili, pangshap chili leisai. Varivarana ningyāng makaung atam tharan, ithumwui pangshap hiva, ithumwui yāng pangshap hiva vānhaowa. Yang, ithumwui pangshap, ithumwui lan hiva exhaust sāhaowa. Ithumwui connection hiva breakdown sāhaowa. Lasting masāmana. Kha ithumwui yāng pangshap chi kachina shokra khala kaji atam tharan Isaiah lila, Proholi khangaraiyabing, Proholi meditate kasābing, ya, iva khikha makathukana da hamkasangabing, Prohona khalāng thāda paikāngasakra. Chieina Bible li pākhayang atam tharan, pangshap hi khangatei source eina marāmana. Sinā lupā dan leihaowa, shimli leihaowa, o otpam khamathā leihaowa chiwui vang eina pangshap chieina marāmana. Kha Proho Varivarawui eina rādalei. Yang, hi ithum mamalaipaimana. Aja, ithumwui mirin kharing kharak hi, Proho Varivarana khanangda leiakha, Manglā Katharali ithumna sifu ngasakda leiakha, ithumwui pangshap kachina rāra khala? Chi ithum machuksa. Aja naongarāna avāvali ngashan yanglu, kapai yanglu. Naongarāna avāvali kapai khayang atam tharan, avāva ngarābing hi dynamic sālāk kahaiya mirinli, thangthangwui mirinli, Varivarawui nganaochao kahai iknguiru tangmi, manglāwui iknguiru tangmida khalei chi mangzālaga, naongarābingli mizā mimangda katho kachir mirinli ringngasaklaga, hithāda yāng pangshap shoklāk eina ringda leiakha, maningakha vānkahaiya, yang, exhaust sākahaiya, bankrupt sākahaiya mirinli, phasā rinli lapai, manglā rinli lapai, ringda leikhala? Naongarāna avāvali kapai khayang atam tharan, yaron ngalābing hiva pingshapda khaleiya, mahoshapda khaleiya, yangngailāk kahaiya, dynamic sālāk kahaiya stage na. Kha aja yaron ngalābingli kapai ung kapai vā kaji atam tharan, vānkahaiya. Yaron ngalāna chungmei. Mirin enjoy makasā. Yang, ningrei khasuda eina leida khaleiya. Hikathā hina chungmeida lei. Chiwui vang eina, Varivarawui kahāng manganāthu kada, Varivarawui shiyan chikan chi alungli maringthu kada, aja pangshap maleithuda, exhaust sākahaiya mina chungmeida thei. Varivarana khanangda leiakha, Varivarawui manglāna ngahuida leiakha, yang, ithumwui yāng pangshap kachina rāura? Ithum kachina samphangra? Prohowui favor makhaleiya naongarābing chili, naongarābing china kathāda mathānmareora? Ningrei khasut kahai, yang, kala mi katongali critical kasā hina awui asak avat ngasāra. Varivarawui pangshap makazangabing chiva, Varivarawui pangshap makhui kaphungabing chiva, akhalattawui eina ringkhavai, akhalattawui eina ngararra, nganingkara, thānra kaji atam tharan, otram ngathura kaji atam tharan, awuili khamathā mashokmara. Ithum kaikhava critical sālāka, yang, khiwui vang? Mikumowui effort eina sāra kaji atam tharan, mikumowui standard eina katongali chāngtamra kaji atam tharan, chiwui yardstick eina katam atam tharan, chili makakashung atam tharan critical sāhaowa. Machansangmi khangarokwui, Adam mang khalei hi maphāmana, chieina Eve li compliment sāmikhavai, awui khangazan khavāt makathuk chili machansangmikhavai, kasemwui purpose chi ithumli maleithu kada, avānavāwui khangazan kathei atam tharan, chili tanja khuilaga ithum ngakhunda khavai, ali maishi khavai, shimān khavai sāi. Yang, hi mikumowui standard na. Hi mikumowui yāng pangshapna otram ngathura kaji atam tharan, hikathāwui asak avat hi shoka. Kha Varivarawui favor li khalei atam tharan, Varivarana ningyāng khaung atam tharan, chānsāda ithum morei phunglāk lapai. John 4 wuili, Samariawui shanao china rakhong chili tara khuikhavai, sokkhuikhavai kharā atam tharan, Jishu Khristana samphanglaga ani khararchān kasā atam tharan, kharingawui ura tara mangkhavai khararchān kasā atam tharan, na gaharali unghokhuilu kaji atam tharan, i gahara maleimana kaji atam tharan, mashunglāka kha na gahara mati leidalei. Arui leida khalei paila na gahara maningmana da Jishu Khristana tharzārik eina hāngkhami atam tharan, matakhak haowa. Samariawui shanao china Jishu Khristali rakhong chili encounter kasā atam tharan, ali ngayur kapam atam tharan, awui mirin kapeo yangkhangasak atam tharan, chili changes akha rālaga, ringkaphā khamathānna pemhaowa. Khiwuivang ringkaphā khamathānna pemhaowa jikhala jiakha, Varivarawui manglāna ot sāda ali positive sālāk eina phaningkhui khangasak atam tharan mashunghaira. Hiva Varivarawui naomayarana. Hili ngathumkhavai khikhala maleimana. Hiva Messiah lāka. Chiwuivang eina ana awui reaction na kathākhala jiakha ramli, aramli yongunglaga, awui tara ham chi haidailaga, ramli yongunglaga, ramnaobingli evangelist, paokaphā chi ungyaowa. Paokaphā chi ungyaowa. Ina sākahai katonga, khangathum katonga hāngkhamiya, kala mashunglāk eina hāngkhamiya, marānna khalei lei, Varivarāwui naomayara. Chang, aramnao katongalila thanrālaga paokaphā hi hithāda ngayaowa da hānga. Kala ina khararchan akhali pākhui shanaopa hi Nerowui atamli, ali a hinaoda baptize sāhaowa, pingpanglāk eina phokpāwui shanao hi Varivarāwui vang nganingkata shāki sāi, Nerowui atamli ali sāthathaowa da hānga. Chieina, khararchan hi hāngda khaleipava, ithumna morei phunglāk sālapai, kha Varivarāwui lukhamashan samphangngai atam tharan, Varivarāwui favor samphangda, ya da Varivarāli hamsangngai atam tharan, Judas Iscariot thāda, yang pinpoint sāsālala, ning ngateiki machila, a khalatta ning teowuilaga ngakhak thikahaipa chi maningla, kha Davidna phopai sālala, china nada, Nathanna ali counter kasā atam tharan, ya, mashunglāka, morei kaphunga chi ina, khayon kasā chi ina, yonhaira da ning ngateilāk eina ning khangatei chi Varivarāwui ningkachāngna. Chieina, chikathāwui Varivarāwui favor samphangkahaiyabing china extraordinary power akha singlaga, hithāda Varivarāli otram khangathā atam tharan sokhami ngasai. Aja, na i khiwui pangshap khuiphunglaga mirinwui shongza ngakhuida leikhala? Khiwui pangshap khuiphunglaga manglārin shongza ngakhuida leikhala? Ithumna yang pangshap eina sāra jiakha vānhaora. Ning kakathat samphangra. Kala ithumwui atazang chi ithum vāshungrarmara. Kha Varivarāli hamsanglaga ithumwui khangazan khavāt leisālala, kala ithumna ringda khalei mirin hi Varivarāwui makapen kayākha leisālala, missionary china Varivarāli pingpanglāk eina otram ngathasālaga, awui mirinli khangashei kachot samkaphang atam tharan, Varivarāwui lukhamashan, Varivarāwui sākhami vākhami saikora chi raitailaga, ana akhalatta ning teowuilaga, Varivarāna maningkachānga, chang, self-defeatism, khalatta, chang, surrender sākahaiya mirinli Varivarā leiya. Kala Varivarāna shitkasangabingli ngaranmikahaiya, katang makhavaiya mirin lei chi malaiserhailaga, ana Varivarāli nur ngahallaga mirin kharing thā chi self-pity Varivarāna maningchāngmana. Kha missionary na chikathāwui mirinli ringa. Lastly, ana Varivarāwui khon kashā atam tharan, awui mirin ngayo yangluishitlaga, ya, iwui mirin hiya maningthura chong da, ana realize sālaga Varivarāli, Varivarā, iwui naongalāva maon sāthuihaisālala, nana ngashitsangkahai thāda, nawui makali, nawui ngalemli ringphālāk eina paradise li pamda khalei atam tharan, ina khisāda wukhanang sito da shitkasang masankhuili kaji atam tharan, Varivarāwui ningyāng khaung, Varivarāwui ringkaphā hāngpai maleimana. Shuikhangarui anao china avāvali hankhaung atam tharan, avāvawui ringkaphā hāngpai maleimana. Bible li hāngkahai, asā kakā taithat ngasaka, khangamenga kachon ngavaimiya, khutopsangmiya, phihopsangmiya, chiyākha avāvana ringkaphā chi kachitheina. Chieina avāvana ringkaphā atam tharan, nao chi shimānkahaiya nao ngasāsālala, ali, ara ali restore sāmikahai atam tharan, avāvawui nao ngasāhaoda, ana hankhaung atam tharanliva, ya avā, nawui naodala i hokida matik machāmana. Nawui rao akha da, rao akhawui status eina ungsālala, avāvana ali restore sāmikahai atam tharan, avāwui naona kaji atam tharan, awui yang pangshap, ningkahak, positive sālāk eina mirin kharing samphanga. Chieina aja ina nathumli hāngngai pava, shuikhangarui nao thāda, missionary pa china hithāda ning teohaisālala, Varivarāwui shitkasang masankhui atam tharan, Varivarāwui ningyāng khaung leihaoda, pingpanglāk eina Varivarāwui vang shākhi kasā thāda, aja ithumwui manglārin shongza ngakhuida khaleilapaiya, ithumwui mirinwui shongza ngakhuida khaleilapaiya. Ithum khalattana ngararra, ithum khalattana nganingkara, ithum khalattana Varivarāli otram ngathara jiakha ithum vānhaora. Ithum mararlākmara. Ithumna Haggaili hānghai thāda, ithumna paisa tarākha ngarankhuilapaiya, nawui yang pangshap eina Varivarā mazangakha akhao khutli kasang thāda ngayanhaora, na safe masāmara, na sokhami mangasāmara, zālala mathomara, ngavailala na malummara, yang pharilala akua kaina shaihaora. Chiwui vang eina aja Varivarāna ithumli hāngda khalei pava, yang pangshap chi, kala security chi kali leikhala jiakha, Varivarāwui ningyāng khaung chili lei kho. Varivarawui ningyāng khaung chili, chiwui vang eina Bible li hāngkahai, rimeikapta iwui wungram phārifulo, ili zangfulo, mirin chili hamsangfulo, chithākha nathumna kahaoda khalei ina ngarumsangmiserra da hāngda khalei chi ithum mamalaisa. Leikashiyabing, okathuili okthuihaokida, ithum ngalang zālāk eina ichāwui ot mangāli zangdalaga ithum otram ngathada lei. Hitharan atamli ithum khiwui pangshap eina ithumli pamli zangdada leikhala chi ithum mamalaisa. Arui ngathor rākada khalei athum katongali latluida remind sāngai, i zangda remind sāngaiva, khiwui pangshap eina ithum aja mirin ngaranda lei, khiwui pangshap eina aja ithum Varivarawui luipamli, luiramli ithum zangdada lei, kala manglārin shongza ngakhuida leikhala, Varivarawui pangshap khuiphungda nganingkakā maningakha, shongza khangakhui maningakha, ithum vānhaora, ithum mamalaisa kaji hi i zangda remind sāngaina. Nganākhui manglā saikorali Varivarana somiranu. Amen.